Mano, este es tu podcast favorito de entretenimiento, al mejor estilo radial, en compañía de las panas Fátima Salazar y Gabriela Teniente, donde no te vamos a envenenar con convencionales. Aquí lo que se habla es paja, con mucho humor y nuestro particular punto de vista. Nuestro objetivo, desconectarte de la cotidianidad, relajarte y hacerte reír. Nuestro contenido puede tener expresiones y lenguaje gráfico no apto para menores de 18 años. Así que, carajito, vamos a limpiar tu cuarto. Pero cuando empiezan a que... ¿Sabes qué he empezado a ir a trabajar después de haber pasado una mala noche? Y ojo, no estoy hablando de fiestas, de rumba, que también suele pasar, pero por ejemplo, si tú tienes una pareja, o si tú compartes, tú que compartes habitación, tú que compartes un monoambiente, que todos sabemos aquí cómo es un monoambiente, para los que no saben. El monoambiente aquí básicamente es un cuarto con baño y cocina. Eso es todo, eso es un apartamento. Por cierto, sepan y entiendan, nos ven acá no hay COVID, ya nos hicimos el test. Exacto. Acá no hay COVID, por eso estamos compartiendo el vasito con té con Nestí. Con Nestí, estamos tomando Nestí. Nestí color uva. Salud con el Nestí Ok. uva. Ok. Entonces, ¿tú sabes qué es arrecho? Cuando tu compañero de cuarto o tu pareja ronca, marico, y tú te tienes que parar tipo 5 de la mañana o 9 de la mañana, no importa, a la hora que tú te tengas que parar, es como que... Mano, no me toques esa tecla, pero dime, ¿por qué? Por ejemplo, yo tengo una mala, porque ya a estas alturas me cago de risa. Pero, por ejemplo, mi papá, Dios mío, no conozco una persona que ronque más fuerte que mi papá. Tipo tractor, pero sí. Tractor, marica. Tractor, una vaina que yo digo, verga, pero ¿cómo es que con el mismo ronquido no se cae de la cama? O sea, es una vaina así como que, marico, ¿cómo es posible que no se caiga de la cama mi papá con ese ronquido? Y cuando bebe más. Bueno, cabe destacar, yo antes de empezar a hablar de este tema, yo quiero aclarar que yo ronco, no siempre, pero ronco, sobre todo cuando estoy muy cansada o cuando tomé. Olvídate, hermano, que yo voy a esa cama, o sea, yo soy de la que bebe, se raca, ni me desmaquillo y nada. Bueno, yo ronco, pero, mano, yo no sabía que había gente que roncaba más que yo hasta que conocí gente que roncaba más que yo. Y es complicado porque yo quiero que se sepa que eso es algo que la gente que lo tiene lo padece. Sí. Lo padece, la total. gente lo sufre porque obviamente con tu pareja, con tu roommate, no sé. Con la gente con la que tú convives le perturba y es algo en lo que uno también tiene que ser empático. Porque si bien uno se caga de risa, como que ay marica, que roncas como un tractor y no sé qué, esa gente tiene un tema de salud, como es la apnea de sueño, que te perjudica. Apnea de sueño, no es ronquido, no más. No más ronquido, es apnea de sueño. Mano, pero es que el ronquido se puede producir por varias cositas, según tengo entendido. Pero una de esas razones es la apnea de sueño. Entonces, coño, hay gente que o sea, no hay gente, sencillamente es algo que no puedes controlar. Total. Que eso, bueno, no sé, requiere de eso, como un tratamiento, operación, no sé qué, y esa gente también está poniendo en juego, porque en cualquier momento deja de respirar. En cualquier momento deja de respirar. Me estás jodiendo. Ya Te va, la gente que ronca. La gente que tiene apnea de sueño y que ronca puede quedarse sin respirar. Entonces es un riesgo de vida. Aunque uno diga que su madre, que no joda, que sí ronca, es un tema de que, oye, que está pendiente, porque mira, a mí me ha pasado que yo estoy con una gente que está roncando. Y yo después de que me enteré de lo de la apnea de sueño, llegó un punto en el que yo dije, chamo, esto es un peligro, porque yo escuchaba a esa gente roncar y yo me sentía tranquila. Claro, la vaina es que no ronque. Pero cuando empiezan y que...
Chamo, es como que, mano, ¿qué hago? Te paro, te despierto, te meto un coñazo, te batuqueo, mira, claro, porque que sabes tú si esa gente se te queda ahí pegada y ya No sé, no. yo creo que alguien moriría muy fácil a mi lado. Porque para mí es como que, verga, ¿será que va a tener un orgasmo? Tiene un sueño mojado. Tiene un sueño mojado, porque es la vaina. A mí me daría grima. A mí, yo te lo confieso, Gabriel, me daría grima agarrar a alguien y siquiera tocarlo así, tipo, hey, vive. Vive. No, si yo veo que. Ya, mira. Sabré mañana si se murió o es que igual yo he preguntado y digo, mira, yo he notado que en las noches a ti te pasa esto. O dime qué quieres que haga porque o sea, yo soy una persona, si usted va a contar conmigo, que en una emergencia Gabriela se va a mover, olvídese. Yo soy una persona que me quedo en shock. No, esa sería yo. Yo entro en shock, yo me quedo así. No creo. No, sí, chama, sí. No creo. Yo, las primeras veces que a mí me pasaba con. Yo decía, ¿será que la despierto? Pero me daba cosa, porque era como que, pero está durmiendo. Ay, si está teniendo un sueño mojado. A mí era lo primero que yo pensaría. No, tú porque eres una cochina. No, una cochina, pero que sí. No todo es, pero bueno, no todo es, Pero bueno, yo le pregunté, ¿tú quieres que yo te despierte? Me dijo, no, ni se te ocurra. Tú me llegas a despertar y yo me acuesto, porque con lo que a mí me cuesta dormir y yo. No, pero es mentira, esa persona no le cuesta dormir. Todo lo contrario, se duerme más fácil. Claro, por lo general la gente, y esto yo lo supe porque me informaron, porque no anda ahí todo desinformado, a mí me informaron. Okay. Por lo general, la gente que tiene apnea de sueño se duerme muy fácilmente cuando está en estado de reposo. Okay. Pero, o sea, esta persona no es que no duerme porque no le cueste agarrar el sueño, claro, sino porque, bueno, una gente que trabaja, que le echa pasa todo el día trabajando, claro, ya no llega, está como súper que, cansado. coño, marica, me vas a despertar, cálate los ronquidos. No duermas tú. No duermas tú. No, el peor es si trabajas home office. Pues dice, no, pero ¿qué pasa? Vale, déjame dormir a mí. Yo tengo que pararme temprano para ir a trabajar. Tú te quedas aquí en la casa. Y es verdad. Si bien uno igual está trabajando, así sea home office o no, es verdad que es una ventaja no tener que moverse. Cabe destacar. Sí, pero no por eso no quiere decir que no puedas dormir igual que tu compañera. Claro, no, obviamente si estoy trabajando no voy a estar durmiendo, y estoy trabajando, y aparte que bueno, o sea, me refiero a pasar mala noche y tener que trabajar al día siguiente, independientemente de que sea en tu casa o no. Claro, pero no, vamos a aclarar aquí. Ajá. Ya llega un punto en el que uno se acostumbra, aparte, mi mamá, mi hermana tiene sinusitis. En la sinusitis, no sé si se dice Sinusitis. Sí, bueno, eso también produce ronquidos. Y mi hermano Mi hermana es adicta al linazo, valga publicidad. Mi hermano también era adicto al linazo. linazo. Una cartera de mi hermana y le volteas así y te van a salir potes y potes y de potes linazo, vacíos a la mitad, recién abiertos, sin abrir. Totalmente. Pero bueno, sí, o sea, el tema de la gente que ronca hay que entenderlo, hay que ser empáticos, hay que entender que esa persona no lo controla y que para la gente que está en Argentina, ¿ustedes conocen Farmacity? Supongo que sí. Bueno, usted va a Farmacity, usted se compra unos taponcitos, nuestro farmacéutico, se los mete ahí y listo. Mire, eso ya usted. Esa fue tu solución. Esa fue mi solución desde el principio, porque aparte esta persona es muy consciente. Oye, ahora me siento mal de haberle metido una media a mi papá cuando era niña. Desgraciado. ¿Sabes qué me pasaba? Que a mí cuando yo tenía pareja y roncaba, muévete. Claro, porque era como que, chamo, me estás perturbando mi sueño. Claro. O sea, por favor, un poquito de por favor. Aparte, yo en ese momento no estaba home office, eso fue hace como 6 años. No estaba home office, estaba, o sea, tenía que pararme a las 5 de la mañana para estar en mi trabajo como a las 6. Ahorita avísame, oye, yo me acuerdo de esa etapa. Ahorita avísame, marico, un día Gabriela, porque Gabriela y yo fuimos roomies. Gabriela y yo, me da risa porque Gabriela y yo se Ajá, pero dale, ¿puedes echar el cuento?
Un día Gabriela se para así, tipo 5 de la mañana, 5 o 6 de la mañana, pero se nos olvidó cerrar la ventana. Y de repente yo veo, yo tengo un gato, se llama Grey, y yo veo que de repente Grey a esa hora se empezó a volver loco, que a él se creía Spider-Man, él creía que no sé, le iban a salir las vainas que le salen a Spider-Man para treparse de la pared. Y yo digo, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Tal, vale. Y entonces cuando prendo la luz, marico, se había metido un murciélago, bebé. ¡Ay, no! Me quería morir, pero me daba cosas, yo no le quería hacer daño. Yo no le quería hacer daño, a mí todo lo contrario, me parece súper cuchi. Entonces lo que no quería era que Grey lo alcanzara y lo matara. Entonces agarré y bueno, como pude, medio lo fui llevando así con la sábana hasta hacerlo salir del apartamento, pero fue súper loco porque, o sea, imagínate a las 5 de la mañana nosotros pegando grito ahí, no, fue horrible. Sí, yo soy de sueño pesado, ¿no? ¿No? No sé. Yo creo que sí. No. Se lo digo a mi Rumi, esto va para ti, Rumi. Si usted va a tirar al lado mío, mana, hágalo con confianza, porque yo no me voy a dar cuenta. Yo no me voy a dar cuenta, mira, yo sí considero que soy de sueño pesado, porque eso cualquiera se hubiese despertado, yo no. No sé, yo soy de sueño pesado. Minitecas, de hecho en el edificio hay una gente que está con una queja porque hay una pareja que bueno, que se desata y se desborda de amor y todo el mundo se entera. Yo no me entero. Yo lo único que yo creo que más rápido me despierta a mí, y de esto me he dado cuenta hace poco, que te prendan la luz. no, tampoco. Bueno, a mí que me prendan la luz. Tampoco, cero. Es como que en el acto, o sea, fotosensible hasta con los ojos cerrados. Nada, cero. A mí son los estornudos de Grecia. Esa es una vaina, marico, que Grecia, eso, mire, eso saca unos estornudos, eso saca ella no tiene tamaño para la fuerza que tiene para estornudar. O sea, así se los dejo, así se los dejo. Algún día lo voy a grabar estornudando y ustedes se van a acordar de mí y me van a decir, mira, no puede ser. Pues sí, ella tiene un problema con la vaina de la alergia igual. Y sí, es un tema no discriminado. Por eso, hay que apoyar. Igual uno bajo chiste, uno puede decir como que, chama, pero ¿qué pasa? Vale, tienes un ferry ahí en la nariz, ¿ok? Porque eso suena como un ferry, marico, te lo juro por Dios. Pero hay que ver es diferente, hay que tener cuidado porque uno no sabe la sensibilidad que tiene la puede tener gente. esa persona, porque puede ser algo, si desarrollaste la apnea del sueño de un momento a otro, puede ser algo de lo que no estés acostumbrado. O la alergia incluso. O que te haya generado incluso problemas con tu pareja. Total. Con parejas o con personas. Entonces hay que primero, no es que, ay, no somos chistes de nada. Sí se puede, pero no tiene que igual que primero tantear el terreno. Igual que el tema del bullying. Esa es una vaina que yo a veces digo, coño, pero tantas vainas que pasamos nosotros de carajito. Y ustedes no se imaginan la cantidad de bullying que yo tuve en el colegio, pero no se pueden imaginar. Y mira, aquí estoy. Gracias a Dios. Claro, pero mira qué pasa. Muy derechita salí. Ahí voy yo a meter mi ponzoña bien ponzoñosa, porque sí, a ti tú dices que a ti no te hizo. No, sí me afectó. Pero tú, sin darte cuenta, inconscientemente, pudiste haber modificado conductas a raíz de ese bullying. Pudiste haber cambiado cosas que capaz y te hacían sentir bien en ese momento a raíz de ese bullying, porque tú dices. Porque yo pienso esto, cuando a alguien le hacen bullying, ojo, no estoy hablando de chalequeo, de bromas, entre amigos, porque eso es completamente normal y todos entre amigos entendemos. Claro. Marica. Sobre todo los venezolanos. Depende de la cultura también en la que estés, uno también tiene que saber adaptarse. Una gente adulta tiene que saber. Pero ¿qué pasa? ¿Qué estaría pasando con este tema del bullying o del chalequeo? Que, o sea, realmente tú no sabes si esa persona de verdad te está afectando. Tú no sabes si esa persona se está riendo ahí en ese momento. Pero después llega a su casa, se hace cuchillo, porque no sé, resulta que no cuchillo literalmente. Porque a sentirse peor, pues. Claro, que resulta que toda su vida lo estuvieron persiguiendo, no sé qué, con la vaina de esto y lo otro. Un ejemplo de eso es el tema de mi cabello. Yo llegué a pensar que a mí no me aceptaban en los puestos de trabajo, no porque no era apta y exageraba demasiado en mi currículum, sino porque yo decía, bueno, capaz y piensan que tengo una apariencia demasiado informal. Claro, yo ahora estoy toda de negro y yo sé vestirme formal. Pero, ¿qué pasa? Que este pelo es muy difícil esconderlo, porque esto tiene volumen, más y densidad.
Entonces, ¿dónde me lo meto? Tendría que hacerme un derrizado y con un derrizado no me va a alcanzar. Tendría que hacerme varios derrizados. Es todo un proceso para que el pelo me quede lo más aproximado a un cabello liso. Exactamente. Pero ¿qué pasa? Que la gente a veces hace ciertos comentarios completamente fuera de lugar que le van quedando a uno. Entonces, eso, aunque yo me reía, jodía y todo el tema, con el tema del pelo, que no me afecta porque a mí me encanta mi pelo y por algo lo llevo así, lo hablo a Claro. Pero ¿qué pasa? Que llegó un punto en el que sí comenzó a afectarme, yo me di cuenta de que sí me afectaba, porque yo decía, bueno, capaz no me están aceptando porque piensan que mi cabello es muy informal. Y así como yo, muchas personas con cabello afro lo habrán pensado tipo, bueno, pero ¿y dónde me meto el pelo? No me lo puedo esconder tan fácilmente. Claro. Hay quienes usan pelucas, pero hasta para ponerse la peluca, yo pienso que eso es un arte. Pero Es un arte porque ¿de dónde me lo escondo para poder ponerme la peluca? Entonces, bueno, eso, hay que tener mucho cuidado. Yo me acuerdo que, por cierto, el cumpleaños de esta niña, yo creo que yo no te conté eso. Creo que no te lo conté. Bueno, ¿de esta niña? De Fátima, en tu cumpleaños. ¿En mi cumpleaños? Sí, Okay. yo llegué súper tarde, que bueno, eso es otro beta. Yo llegué súper tarde pero tú... Ya sé. Ajá. Yo llegué, pido una birra. Sí. Estoy ahí lo más tranquila, no sé qué, hablando con la gente de la mesa y de repente siento que me hacen así, volteas, siento que me hacen así. Pero o sea, me agarraron así el pelo desde aquí y yo me volteo y era una rubia preciosa. Si en algún momento llegamos a agarrar vuelo y llegas a ver esto, mi amor, eres hermosa, eres muy linda, muy simpática, yo entendí de verdad tu punto. Siempre hay chance. Pero no está bien, porque número uno, no te conozco. Número 2, tú no me conoces. Número 3, respeta mi espacio personal. Respeta mi espacio personal. O sea, no hay nada más desagradable que tú estés en la calle y que te quieran venir a toquetear. Total. No me conoce. Entonces esta chica rebasó los límites, definitivamente. Y yo me volteo y la persona que me estaba acompañando en ese momento dice, ay, mira Gaby, a ella le parece lindo tu cabello, como para aliviar la situación, porque mi cara era como, ¿quién eres tú y por qué me estás tocando? Ese era mi desagrado, era como que, pues, si no te conozco, ¿qué te pasa? No es que yo sea, ay, no me toques, pero hay límites. Claro, totalmente, sobre todo con desconocidos. Claro, entonces me dice, ay, tu cabello es real. Mira, yo no sabía de pana si esa caraja era estúpida, o lo siguiente, o es que se la daba, o es que estaba muy ebria. Yo creo que era que estaba muy tomada. Puede ser, pero a veces el alcohol te hace hacer cosas. O sea, tú de verdad me estás haciendo esta pregunta. O sea, ¿tú crees que yo de verdad me puse una peluca? Me puse unas extensiones. O sea, yo sé que mi pelo se ve todo armado. Ahorita capaz no tanto porque no. Yo me paré y me vine. Pero, yo sé que se ve como muy armado, entonces me dicen, ay, eso rulo, tú te haces rulo por rulo, que no, es un cabello afro. Pero bueno, el asunto es que yo en ese momento estaba, era recha. Yo quería, mira, yo tuve que respirar. Cabe destacar que mi cumpleaños fue un karaoke. Sí, muy, muy bueno, por cierto, ahora les contamos. Pero bueno, el asunto es que la chama estaba preguntándome eso y yo tuve que respirar profundo y hubo como un silencio de 3 segundos en el que las personas que nos rodeaban estaban todas así como a la expectativa. Sí. Porque yo en esos 3 segundos me imaginé agarrándole la cabeza a la caraja y pegándosela así por el mesón, taca, y luego pateándole en el piso. Claro, fue la agresividad. Igual yo no soy una persona agresiva, jamás en mi vida me he peleado físicamente. Físicamente, yo sé. No, yo no. Sí, en el colegio. Bueno, con mis hermanos estaba chiquita. El asunto, bueno, a lo que voy, es que yo luego le digo a ella, yo la veo toda rubia, evidentemente teñida, y le digo, el tuyo es natural. Y se queda como, ay, no, porque es teñido. Bueno, cariño, el mío es más natural que el tuyo. No, bueno, lo siguiente. No. Aquí hay que poner un montón de pititos. Sí. Pero fue un momento muy desagradable. Fue muy desagradable porque no está bien. O sea, no está bien ni la pregunta y tampoco está bien
que estés tocando gente que tú no conoces por ahí. A mí me han preguntado mucho si mis ojos son mis ojos. Mis ojos. ¿Qué tienen tus ojos? Que cuando me miran. Bueno, a mí cuando yo era más chiquita de lo que soy, me preguntaron muchas veces si mis ojos eran artificiales, o sea, o sea, que tenía un ojo de vidrio. No. ¿Y qué chava? Porque yo a veces tengo. ¿Cómo se llama? Lentes de contacto. Sí, mis ojos tenían lentes de contacto y yo. No. Ah, ok. Me acuerdo un día que estaba en la playa, marico. Yo soy de Margarita, de la isla de Margarita. Me acuerdo un día que estaba en la playa como un domingo cualquiera y de repente viste que hay gente de todo tipo, de toda clase. Y entonces vino un chico, por supuesto mucho más grande que yo. De estos obviamente estaba como que en lo suyo, jugando fútbol, no sé qué, con los amigos, no sé qué. Y se la quiso dar de estrella y entonces me dijo que yo tenía los ojos, me hizo sentir mal ese hijo de su mamá. Me dijo que yo tenía los ojos color gargajo. Qué hijo de pucha. Color gargajo, o sea, sí. Es un hijo de pucha, sí. Eso es un envidioso mierda. Sí, no, es un envidioso. Y yo así como que no sabía qué decirle, me dejó como en shock, porque yo no, o sea, la verdad es que no me lo vi venir. Simplemente lo ignoré. Claro, lo ignoré, o sea, como alguien de ojos claros. Pero sí me hizo sentir mal. Claro. Porque no era algo que yo esperaba. Hay que tener mucho cuidado con lo que uno dice. Y cuando lo dice, ¿y a quién se lo dice? Porque capaz y yo de pan. Yo soy delicada. Yo siento que yo soy delicada. Yo también soy muy sensible. Pero ¿qué pasa? O sea, capaz yo de panas le digo a Fátima, marica, ¿tú has visto el color del gargajo, el color de tus ojos? Y nos cagamos de risa. Pero si tú no me conoces, si tú no sabes quién soy yo, ya eso raya yo considero que raya en el bullying. En lo que realmente sería, no bullying, porque ya la palabra está muy trillada, pero en lo agresivo, porque hay tantas formas de romper el hielo. Total. O sea, tantas formas de romper el hielo. Si tú lo que querías era, no sé, decirle a Fátima, mira, es que tus ojos son muy llamativos, son muy lindos. Se lo puedes decir así de sencillo. Yo siento igual que los adultos. No te pongas tan creativo. Yo siento igual que nosotros los adultos somos menos sensibles que los niños, por ejemplo. Aquí hubo un caso en Argentina, de hecho, aquí donde una profesora, una maestra de jardín, como dicen acá, una maestra de kinder, agarró a un niño y supuestamente no lo quería dejar entrar al colegio o a clase porque que tenía el pelo demasiado largo. Y entonces que parecía una niña, siendo niño. O sea, ¿tú estás bien? ¿Todo bien en casa, amiga? Sí, o sea, eso está... Primero, ¿cómo te vas a dirigir hacia un niño? Segundo, o sea, a un niño me refiero a edad. Segundo, ¿eso qué tiene que ver? O sea, es algo físico, es pelo, eso, o sea, ¿sabes? Es como innecesario. Aparte no era la primera vez que él iba con su pelito largo. Ya son cosas tuyas. Ya es un perjuicio tuyo, que eso es lo que muchas veces pasa. Es un tema extenso. Es un tema muy extenso, no pararíamos nada. Eso es otro episodio. Claro, que ahora no nos va a dar tiempo, pero yo voy a dar mi breve opinión ahora que ya estamos terminando, estamos cerrando. Y yo te voy a dar otra. Con respecto al tema del pelo corto o pelo largo, del pelo largo en las escuelas y el tema del cabello en general en las escuelas. Miren, yo soy licenciada en educación. No lo estoy ejerciendo por diferentes razones, diferentes razones. ¿Por qué migraste? Porque migré y hay otras cosas también de por medio, pero bueno, el asunto es que yo soy licenciada en educación y claro, yo recuerdo, y ojo, yo le tengo recuerdo con mucho cariño mi escuela de educación, mi universidad, a los profesores que tuve, pero yo recuerdo que desde el primer día, desde el principio, siempre hubo como no sé cómo decirlo, como una obsesión con el tema de la imagen,
con el tema del reglamento docente y todo lo demás. Que bueno, yo entiendo que obviamente cada profesional tiene como sus temas, sus reglas. Total. Y parte de la del docente es tener siempre buena presencia. Y no digo que esté mal, al contrario, me parece bien. Pero ¿qué pasa cuando el docente se obsesiona tanto con eso que lo lleva también con el alumno? Anteriormente, cuando nosotras éramos chamas, o cuando ustedes eran chamos, era muy importante el cabello, las uñas, bueno, las uñas por un tema de higiene, pero claro, en general tu cabello, o si las niñas usaban tal o no maquillaje, no sé qué, que ya eso es un tema conmigo no de tengo casa. ese problema. Pero ¿qué pasa? Que no tienes por qué ser tan exagerado. Todo lo contrario. Mi opinión como profesional docente, que en algún momento llegué a ejercer, es que no tienes por qué ser tan exagerado. Así de sencillo. Porque cerrarle las puertas a una persona que fue a educarse, que sus padres, sobre todo cuando es un menor de edad, que sus padres están haciendo una inversión por su educación, total, no está bien. Sea por la razón que sea. Tú puedes decirle o darle una advertencia en el caso de que, bueno, tu política docente te dice, no, a mi clase no vas a entrar con el pelo largo, que ya de por sí está mal, por varias cosas que, como dije, es un tema largo para cortar. Pero tú puedes darle una advertencia o hablar con los padres, sobre todo si es un menor de edad, pero no le puedes decir, no vas a entrar. No, hoy no vas a entrar porque tienes el pelo largo. No, y no vas a entrar porque te faltó la correa. No, y no vas a entrar porque no tienes el uniforme. Porque esa persona, a pesar de no tener el uniforme, de tener el pelo largo, de que le falte la correa, de que capaz y no tiene para comer, de que capaz y tuvo que hacer un esfuerzo inmenso para llegar a la Hay clase. muchos casos así. Hay muchos casos, y supongo que, bueno, en los tiempos en los que yo ejercí en Venezuela, hasta caminando se iban mis alumnos con sus padres desde sus casas para poder llegar al colegio. Total. Y no era que eran vecinos del colegio, no, vivían relativamente retirados. Entonces, hay que valorar ese tipo de cosas, que esa persona está ahí presente y que tú como docente no te puedes basar en eso para su educación. A lo mejor no tiene para cortarse el pelo. ¿Y cuál es el problema? Exacto. Tú no le puedes prohibir a un alumno que entre a su instituto, que además los padres están pagando y que por lo que sé es bastante alto el costo en todos lados. O sea, no le puedes prohibir la entrada, menos a un niño. Dale, por Sí, favor, totalmente desubicada esa Claro. profesora. Totalmente. Total. Aparte que, bueno, hay muchas cosas en las que uno, o bueno, el docente que ejerce actualmente, tiene que adaptarse. Hay cosas en las que hay que adaptarse. Sí. Y una de las principales cosas es que el largo de tu cabello no determina tu capacidad de aprendizaje. No, o sea, es un tema serio y bueno, me parece un buen tema para cerrar, porque bueno, se nos fue el tiempo. Aunque queda un tema pendiente que es los 30, no, ¿cuál era el tema? Tener hijos a los 30. Tener hijos a los 30. Sí, eso lo vamos a ver en el próximo episodio de Fíjate tú.